tini srang salo korbuk bekhastini korbukni simi patisori thangmani laharo malkhung chaloknai sak sakno derajagoi malkhung thutai rwmani koktuma phiaba koktumani bisingtei saimanmani a malkhungo khorokchar hayakeba 8 jona borokbo tongo patimungni logi logi a khorokchar lahar patinai rokno korbuk sakamnogo talangjakha yagulo khorok broi belai serious ni bagoi jibi sakamnogo rohorjakha hnei saimankha।